Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde Robibar sal ong·a, tarikde 19 ma, 2023 tarik ong·a. Ia pringni bako na·simangna anga mingdok koborangko ra·bataiaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborangko mingsa mingsa dake niangainaha. Skanggipa koborara ong·aha, Baghmara College nokko rikani namja. South Garo Hills District-ni dal·batsranggipa college, Captain Williamson Memorial College, Government College building-ko Baghmarao rikenggipa namja aro standard-ona sokdoja inenba niksamso Garo community dolrang jegalenba complain lekkako Sukrobar salni bako South Garo Hills District-ni DC-na on·angaha. Uamangni complain ka·ani gitade, building-ko rikan matchotsrangkuja ba matchotkuja, unon ua wall-rangara ba pakmarangara cement plaster ka·giparangara be·sreanirang ba crack ong·anirang ong·engahachim. Uni gimin complain ka·enga inenba uamang parakataha. Organization-ni gita ua rikenggipa building-de safe ong·jawa, jakkalna gita namjawa, onake teacher-rangna, student-rangna kenchakani donga. Uni gimin contractor-rangni kosako action ra·china gita dabiangaha. Building-ko name rikjaengani gimin, alimalasan dakaengani gimin, contractor-ni kosako raka action-ko ra·china ineba dabianiko dakangaha. Minggipin koborko niangskana. Rinjao dokanoniko bostu cha·ugipako CCTV camera-o rim·amna. Shillong songjinmani Rinjao me·ja March 17 tariko Sukrobar salni bako sakgni manderang mobile dokanoniko smartphone ge·sako cha·uangaha. Iako CCTV footage-o sakgniko manderangko nikaha ba rim·a man·aha inenba koborangko parakataha. Saksa mandeara uan helmet ganachim, saksagipara face mask-ko ganskaachim. Uamangko darang manderang nigijamiting somoio uamangara mobile phone ge·sako bag-o chipenba ra·e katangaha. CCTV footage-ko police-rangna on·enba ua dokanni nokgipara ua mande sakgnini kosako FIR ka·doangaha. Minggipin koborko niangskana. Nepal a·songo China-rangni rocket wa·alkama. Spy balloon-rangko watdoatengani bidingo China a·songkode matnanganirang bilongen ong·beengachim. America a·songde China-rangni spy balloon-ko goenba galahachim. Iani gisepon China aro US-ni gisepoba aditan dingrikanirang ong·angaha. Apsan daken India a·songba me·ja re·anggipa bilsio adita balloon-rangko India-ni airspace-o nikna gita man·enga inenba agananirangko dakengachim. Indioba uarangara ian nirikkigipama ba spy ka·gipa balloon-anma ma ong·jama iarangni bidingode India-de confirm ka·na gita man·skajahachim. Iani gisepon me·ja salni bako Nepal airspace-o China a·songni rocket tipra changpile wa·alkamaha inenba koborango gipangskaha. Uandake koborni gitade China a·song rocket-rangko dingtangmancha spy satellite-rangko, nirikkigipa satellite-rangko watatna gitasa, salgiona watatna gitasa, uamangara ia rocket-rangko jakkalachim inenba koborango parakataha. Uandake Sonibar salo me·ja salni bako spy satellite-rangko ra·anggipa rocket Nepalo wa·alkamaha ineba America-ni Naval Institute parakataha. Ia apsan dakgipa obosta batanggimin salrango Texas-o America a·songoba ong·angahachim inenba uamang aganangaha. Minggipin koborko niangskana. North Korea-o US-ko dakgrikna 800,000 manderang army-o naptokenga. North Korea a·song a·gilsak gimiknan adita tension-rangkode ong·atsimsimenga inenba an·ching nikna gita man·a. Uamang baskobara missile-rangko test ka·enba, uandake baskobara maiba dakgipa kattarangko aganenba, uamang a·gilsak gimikna adita tension-rangkode ra·barongenga inenba an·ching uina gita man·a. Uandake ong·engon Korea a·song damgnini gisepode bilongen jajrenganirang, dingrikanirangde ong·simaengachim North Korea aro South Korea-ni gisepode. Uandake North Korea US baksa dakgrikna gita 800,000 manderang, jemangan student-rang ong·achim aro employee-rang ong·achim, sorkarini ning·o kam ka·giparang ong·achim, uamang army-o naptaina sienga inenba Sonibar salni bako parakataha. Iani bidingo Sonibar salo agananiko dakengon iako newspaper-o uamang parakataha inenba koborango parakatjok. Me·ja Bristibar salo mangmangsa North Korea a·songara Hwasong 17 ICBM, Intercontinental, ian ballistic missile-ko launch ka·atahachim. Iani ja·mano uamang ia kattarangko aganangskaha. Mainanoba uamangni ia kattarangko aganani miksonganide da·o US aro South Korea-ni a·song damgni meli nangrimenba military drill-ko ka·enga, uko namnikjaesa uamang ia kattarangko aganatahachim. Uandake batanggimin salrangoba China a·songba North Korea-o dingtangmancha missile gnang, uan minute 33-ni gisepon America-kode bon·atna gita man·gipa inenba agananirangkoba dakangahachim. Andake minggipin koborko niangskana. Dal·begipa bangreani ong·anga, sak 14 manderang sianga. Peru aro Ecuador a·song damgnio dal·begipa bangreani Sonibar salo me·chisalni bako ong·angaha. Iano sak 14 manderang siangaha inenba koborango poraiataha. Manderangsan sianga ong·aija nokjamrang nosto ong·atako man·angaha. Manderangni gisepo kenja kokanirang ong·ataha. Ondake bagan barirangba nosto ong·angaha. Koborni gitade ua bangreani 6.7 magnitude-o bangreanirang ong·angaha. Ua bangreani Ecuador a·songo sak 13 manderangko siatangaha, ondake Peru a·songo saksa siangahachim. Ecuador a·songo gipin sak 126 manderang saknaanikoba man·angahachim inenba koborango poraiataha. Ia bangreani Ecuador aro Peru a·song damgnini ian gisepriko ong·angani gimin, ian Ecuador a·songchi bilongbatahani gimin, Ecuador a·songosa bilongbate nosto ong·anirang, mande sianirang aro saknaanirangba bilongangaha. Andake minggipin koborko niangskana. Russia aro Ukraine a·song damgnini kobor ong·enga. The International Criminal Court, ICC-ni gita Russia a·songni President Vladimir Putin-ni kosako war crime arrest warrant-ko issue ka·angaha. Russia a·songara Ukraine a·songni bi·sarangko draenba Russia-ona rimnapangaha inenba matnange ICC-ni gita arrest warrant-ko Vladimir Putin-ni kosako on·angaha. Indiba Russia-de uamangni aganani gitade Ukraine-ni bi·sarang jemangan ma·gri pagri ong·e dongengachim aro dakgrikchakgipa biapo dongengachim dakgipa bi·sarangkoara daken galaengani gimin, maming kamko Ukraine-ni gita ka·jaengani gimin, darangba ka·jaengani gimin, uamangara ia bi·sarangna humanitarian campaign ka·enga gita uamangko ma·gri pagri bi·sarangko aro gipin bi·sarangko Russia a·songona uamangko jokatna gitasa, protect ka·na gitasa rimnapaha inenba agananiko dakangahachim. Indiba gipin a·songrangara ian niamni a·palo ong·a inenba Vladimir Putin-ko rim·china gita arrest warrant-ko issue ka·aha inenba koborango poraiataha. Dake ong·engon apsan daken ICC-ni gita Maria Lvova-Belova jean Russia a·songni Commissioner for Children's Rights ong·a, ukoba rim·china gita arrest warrant issue ka·aha. Orake niamgri bi·sarangko Russia a·songona rimnapanio uaba saksa ong·a inenba uni kosakoba issue ka·ataha. Indiba ICC-ni gita uamang sakgniko rim·china gita arrest warrant issue ka·genchim ong·oba uamang sakgnikode rim·na gita man·joachim. Mainanoba ICC-ko ra·chakgipa je a·songrang gnang, ua a·songrangona ia sakgni Putin aro Maria Belova ma·ang re·angosa uamangkora rim·na gita man·aigenchim. Indiba Russia a·songde ian ICC-ko ra·chakgipa ong·ja, ICC-ni member ong·ja. Uni gimin uamang Russia a·songni President Vladimir Putin aro adake Children's Rights-ni Commissioner Maria Belovako rim·na gita man·joachim. Mainanoba uamang da·o Russia a·songon dongenga inenba uiatna gita man·a. Ia pringni koborangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.